mujer más hermosa el día de hoy. Y se lo digo yo. ¡Fuera los aplausos para Amalia! Ya ustedes me dicen quién es Amalia, ¿ok? Porque hoy sí tenemos cumpleaños doble. Amalia y su hijo Gonzalito. Así que vamos a recibir primero a Amalia. Así que bájele, Amalia, que aquí le esperamos, Amalia. Aquí le esperamos gigante. Recibe, bájale los aplausos para Amalia. Y que viva Amalia. Que viva la cumpleaños. Ah, ¿quién es Amalia? ¿Quién es Amalia? ¿Quién es Amalia? ¿Quién es Amalia? ¿Y él es Gonzalo? ¿Será Gonzalo? Ok, venga entonces Amalia por aquí. Póngase aquí, Amalia. Y venga los aplausos para Amalia. ¿Y qué le decimos, muchachos? ¿Qué le decimos? ¡Feliz cumpleaños! ¡Feliz cumpleaños, Amalia! ¡Muchas felicidades, Gonzalo! ¡Que hacemos fuerte, fuerte! ¡Tres horas por Amalia, Gonzalo! ¡Y Amalia, buenas noches, feliz cumple. Dime, ¿podemos poner el sombrero, Amalia? ¿Le podemos poner el sombrero? No, pero vamos a despeinarla un momentito. ¡Ay, esta vez! ¡Y vamos a los aplausos para Amalia! ¡Una vueltecita, Amalia, una vueltecita! ¡Una vueltecita, una vueltecita! ¡Uy, carambita! ¡Feliz cumpleaños, Amalia! ¡Qué linda está la mañana! Bueno, ya la nochecita. Que vengo a saludarte. Venimos y todos con gusto y placer a felicitarte. Pues porque dice por ahí, Amalia, que el día en que tú naciste, Amalia, nacieron todas las flores. Y en la pila del bautizo cantaron los ruiseñores. Y como que ya le viene cayendo las mañanitas, noches, ya para todos, la cumpleañera, venga, de Dios y Dios. Hoy por ser Amalia, no lo sé, con 15, 18, 20, 25, 25 y tú, Amalia. Y arriba la cumpleañera, que le cantamos la felicidad, muchachos, le cantamos la felicidad. Y nos acompaña todo el mundo con la palmita, venga, venga, que se escuche la palmita. Y el corito a la cuenta de tres, dice, 1, 2, 3. Felicidades, felicidades. Claro, ay, felicidades, Amalia, en tu día, en tu cumpleaños. Felicidades, y claro, y que Dios se bendiga, Amalia, y que Dios se bendiga hoy, mañana y siempre, Amalia. Venimos todos hasta aquí para desearte lo mejor, para abrazarte con amor y saludarte con fervor. Recibe nuestra admiración en esta ofrenda musical. Escucha, escucha, que lleva el corito de la familia cantándole a la felicidad. ¡Felicidades! ¡Felicidades! ¡Ay, ay, ay! ¡Felicidades! Amalia, hoy en tu día, en tu cumpleaños, Amalia. Y que Dios te bendiga, claro, que tengas y dicha toda la vida. Y que viva el santo, que viva, que viva y que beba, que beba y se invite. Salud, salud por ti, Amalia, salud contigo y que Dios le regale mucha salud a la cumpleañera. Dígame, Amalia, buenas noches, un enorme gusto. Y comprenderá que para seguir cantando, Amalia, pues necesito conocerte un poquito más. No lo sé, Amalia, háblame de ti. Cuéntame de tu vida, Amalia, cómo te tenemos. Casada, soltera, viuda, divorciada, con herencia, sin herencias. ¿Cómo la tenemos, Amalia? Casada, soltera. ¡Solterísima! ¡La tenemos soltera! No es cierto, la tenemos casada. ¿Cómo se llama el novio? Gonzalo. Gonzalo también, igual que el hijo. Y dígame, ¿el chambelán está aquí? ¿Quién es el novio? ¿Quién es el Gonzalo, papá? ¿Quién? ¡Véngale acá, Gonzalo! ¡Vengan los aplausos para Gonzalito! Muy bien, muy bien, muy bien. No se preocupen, muchachos, sabemos claramente también que Gonzalo, hijo, también es de cumpleaños, pero vayamos por partes. Primero hay que cantarle primero aquí a la mami, ya después vamos a invitar a Gonzalo, hijo. Primero, entonces, nos comenta pues aquí la cumpleañera, que es felizmente casada y que tenemos aquí al chambelán. Entonces, le vamos a pedir a Gonzalo, esposo, que le eche un abrazo a su novia. Échale un abracico, así estén. No me la suelte, Gonzalo, porque muchacho dice que le vamos a cantar al amor. Le vamos a cantar este lindo sentimiento, su libido, que se lo vuelvo a hacer.
hacer una canción del señor Vicente Fernández. Una canción que hable del amor que dura para toda la vida. Una canción que hable del amor que dura para siempre. Con mucho cariño para esta linda pareja, Amalia y Gonzalo. Y también para todas esas mujeres telenoveleras. Esas que les gusta su Rosa de Guadalupe o su señorita Laura. Vamos a hacer esta canción de Vicente Fernández, que al trinar las guitarras, esto más o menos dice así, venga. Gracias a Televisa, tu canal Telemundo México presenta tu telellorona, Amalia y Gonzalo, un amor para siempre. Vale más un buen amor que mil costales de oro. Vale más un gran amor. Por eso, Amalia, eres el más grande tesoro de Gonzalito. Amalia, valgo mucho junto a ti y soy muy feliz contigo. Vales mucho y para mí, con el corazón te digo, olvidemos el pasado y lo que diga la gente. Lo que importa, Amalia, lo que importa, Amalia, es que Gonzalo te ama y te va a amar. Claro que para siempre, olvidemos el pasado y vivamos el presente. La verdad es que te amo. Y hacemos el corito que dice beso, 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 beso. ¡Échale, Gonzalito, que tiene mi vida! ¡Mi querida mar, querida! ¡Ay, chale, que viva y que chale! ¡Muy bien! Pido un aplauso para el amor que a mí ha llegado. Que era, ay, ay, se puso romanticona, ay, Amalia. Que viva el amor y reina la paz en los corazones suyos y en vuestros corazones. Más bien, yo quisiera saber si es que le pueden traer un vasito a la cumpleañera. Un vasito con agua, tal vez, si es que no toma. O una copita con vino, si es que le gusta, tal vez, ahí algo dulce. O tráigale un vasito, una copita con agüita, vino, pisco, tequila, jamaica, también limón, gaseoso, cerveza. Porque dice Amalia que hoy yo me voy a emborrachar. Que sepan todos que hoy tomé y que hoy me emborraché, claro, por ti. Véngale, vamos a cantarle a la cumpleañera, ¿ok? Dice que, Amalia, nos vamos a echar un trago. Dos, tres, cuatro, tal vez. Dice que hoy vamos a compartir unas copitas. Dice que hoy nos emborrachamos. Dice que nos agarramos a botellazos. ¡Ay! ¡Salud por ti! ¡Salud contigo! Y que Dios le regale mucha salud a la cumpleañera. Nos acompaña con la... ¡Allá! ¡Muy bien! ¡Trago para todos! ¡Trago para todos! ¡Embriáguense todos! Dice que hoy le vamos a tomar, le vamos a echar unas copas por la cumpleañera. ¡Salud, salud! Y ya saben que tomar bebidas alcohólicas en exceso es dañino. Y si tomas, no manejes. ¡Ay, venga! Le dices y dices. ¿Para qué me haces llorar? Míralos, Amalia, ay, que no los ves. Como te quieren y mucho. ¿Para qué me haces sufrir y que no ves? ¿Qué más no puedo si yo nunca, nunca había llorado? Y menos de dolor. Si nunca, nunca, nunca había tomado. Y menos por un amor. ¿Por qué me hace llorar y te burlas de mí? Si sabes tú muy bien que yo no sé sufrir. Yo me voy a emborrachar al no saber de ti. Que lo sepan todos, que lo sepa el mundo entero. Hagamos bulla, muchachos, porque hoy le echamos unas copas y brindamos, claro, por ti. Échale salud por ti, Amalia, salud contigo, salud por ti. Y que Dios le regale mucha salud a la cumpleañera. Échale para adentro, échale para adentro. Y que Dios le regale muchos años más de vida para la cumpleañera, para que se sigan cumpliendo sus más anhelados y pulmones sus sinceros deseos. Amalia, para ti. Éxito, Amalia, para ti, todos los aspectos de tu vida, en el amor de la familia, en el amor tropical, dicha para ti, Amalia, hoy y mañana y siempre. Y que Dios llene el corazón tuyo de paz, armonía, amor. Más bien, Amalia, vamos a hacerle una preguntita a la cumpleañera. Ustedes también van a responder. Vamos a hacer una pregunta rápidamente. No vayan a pensar que nos hemos olvidado de Gonzalo, hijo. No se preocupen. Queremos aquí hacerlo bonito primero con la cumpleañera. Vamos a hacer una pregunta. Ustedes también van a responder. Dígame, Amalia, la cumpleañera,
¿Baila o no baila? ¿Baila o no baila la cumpleañera? ¿Baila o no baila? Sí, le baila. ¿Y Gonzalito baila o no baila? ¿También la baila? Ok, entonces lo vamos a hacer de la siguiente manera. Primero, vamos a retirarle el sombrerito a la cumpleañera para que pueda bailar cómodamente. Ok, porque esto sí pesa, muchachos. ¿Cómo pesa este sombrero? Y vamos a hacer de la siguiente manera. La cumpleañera y su chambelán van a estar aquí al centro de la pista de baile. Nosotros vamos a hacer una rueda. La rueda la hacemos todos. La rueda va girando. Y de uno en uno van a ingresar a bailar con la cumpleañera. El primero a bailar pues será aquí su novio. Será pues Gonzalo, esposo. Y después, y tú bailas 15 segundos, 20 segundos más o menos. Y escoges a la siguiente persona. Y así sucesivamente van ingresando de uno en uno los muchachos de la rueda. ¿Ok? Así que ahora invitamos a la cumpleañera y a su señor esposo al centro de la pista de baile. Porque ahora, María, sintonizamos su radio, la caribeña, y gozamos con cumbia, pero una cumbia nuestra, cumbia al estilo del grupo 5. ¡Comienza la fiesta! ¡Venga, le cansemos la redita, muchachos! ¡Venga, dice! ¡Venga, cansemos la redita a todo el mundo! ¡Y venga, cansemos la redita! ¡Y toda la redita, la papita para arriba! ¡Toda la redita, la manita para arriba! ¡Muchachos, venga, tenemos que hacer la rueda! ¡Hacemos la rueda todo el mundo, dice! Esos tus ojitos, Amalia, me han embelesado, wey. Tu dulce mirada, Amalia, me tiene. Y dice el corito, Amalia, Amalia, yo te juro que te quiero, que sin ti yo moriría, si me faltara tu amor. Amalia, Amalia, yo te juro que te quiero, que sin ti yo moriría. Y que se escuche todo el mundo, dice. Toda la gatita, la papita para arriba, toda la gatita, la papita para arriba. Chiquita, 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 chiquita. Y que vive el santo. Que viva y que beba, claro. Pero que ahí ven pa' gozar con Amalia y ven pa' gozar, sí, señor. Venga, la pero que y cuánto tiempo disfrutamos de este amor y que ya no puedo más. Venga, la madre. Uy, Dios mío. De frente a la rueda, de frente a la rueda. No, no se siente, señor. Señora, no se siente. Venga, dice, chao y chao. Ya, ¿quién sigue? A ver, ¿quién sigue bailando con Amalia? Y que le viene, que le viene, que le viene. Y que le viene, que le viene. Porque dice que ahora vamos a zapatear como zapatea la cumpleañera. Amalia, te puedes sacar los tacos si quieres, Amalia, porque vamos a zapatear rico y sabroso, ¿ok? Zapateamos todo el mundo. Zapateadito, zapateadito, sa y sa, zapateadito, sa y sa. Y cantamos todos anoche de karaoke, dice. Yo no, por Amalia. ¿Cómo dice? Por fuerte, dice. Yo no, por Amalia. ¿Cómo dice el coro? Por fuerte, dice. Ay, Amalia, ay, Amalia. ¿Cómo se me ha puesto, Amalia? Ay, qué barbaridad, dice. Ay, nunca, ya. Pero como dice el coro, me abandones siempre con nosotros, Amalia, claro. Nunca, ya. Pero nunca, como dice el coro. Y zapateamos todo el mundo, dice. Zapateadito, zapateadito. Sa, y sa, zapateadito. Y lo pregunto si va a ser así una. Entonces, seguimos, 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 seguimos bailando con Mejega. Uy, llegó, dice. La cadera mueve a María del Swing, porque con mi padre ya tengo Swing. Ya animamos mucho para los años que vienen. Bamba, bamba, bamba. Tu beso, Saúl. Lo que me dan alegría. Ya, ahora para el otro lado. Para el otro lado, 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 para el otro lado. Venga, cha, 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 dice, dice. Tu beso, sa, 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 son como caramelo. Y me hacen llegar al cielo. Yeah. Y me hacen hablar con Dios. Para la María y vaya santo. A ver quién sigue. A ver, ¿quién viene? ¿Y quién viene? Ya, ¿él quién es? ¿Él quién es? ¿Él es él? ¿Sobrino? ¡Es sobrinito! Llegó el sobrinito, muchachos. Ha venido con su mami, ¿no? Ha venido con su... Ya, muy bien. Cuidado, me lo pisan. Nada, no, mentira, no. ¿Quién sigue? ¿Quién sigue? ¿Quién sigue por ahí? A ver, ¿quién por aquí? A ver, ¿quién viene? A ver, pasen, muchachos. Igual, ¿ah? ¿Eh? El hijo va bailando y pisa que...
va a bailar todo, ¿no? Chipiche que no va a bailar. Dice, cha, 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 cha. Véngale ahí, que bien santo. Que viva, que bien que beba. Y que hace muerte un santo. Dice, tres hurra por Amalia. Y fi, fi, que bien santo. Que viva, que bien que beba. Ay, qué bien, chale. Ay, muy bien, los muchachos llegaron aquí, pues acá los invitaste. Vayan, muchachos, sin pena, sin miedo. Bueno, Amalia, permítanos dirigirnos a su distinguido público, pues para decirle, muchachos, de que por las puras se han sentado, porque ahora se vuelven a parar. Porque ya que tenemos, pues, pastelito, yo quisiera primero, pues, si es que nos pueden traer primero el pastel de Amalia, traernos aquí adelante de la cumpleañera. ¿Quién nos puede dar una manito? ¿Quién nos da una manito? A ver, para traer el pastelito aquí delante de la cumpleañera. Y se va preparando Gonzalito, porque ahora viene su serenata para Gonzalo. Para Gonzalo, hijo. Muy bien, denos una manito ahí con... Uy, está pegado, creo, ¿no? Ya, entonces movemos la mesa. Hay que mover la mesa, hay que mover la mesa. Para jalar la tortita aquí adelante. Hay que jalar la tortita aquí adelante. Sí, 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 sí. Así es, hay que jalar la mesa, ¿no? Sí, hay que mover la mesita para acá y la traemos por el otro lado, ¿ok? Bueno, esto no lo vamos a usar. ¡Ay, sí se puede! ¡Ay, ay, ay! Genial, genial. Muy bien, ya estamos. ¿Quién lo carga? ¿Quién va a cargar la tortita delante de la cumpleañera? Ahí está, muy bien. Cargamos la tortita delante de la cumpleañera, muy bien. Y muchachos, nos vamos a poner todo el mundo de pie, nos vamos a acercar aquí junto a Amalia. Y ya que tenemos velita, ya que tenemos pastelito, ahí está la velita. No, aquí está, ajá, ahí a fosforito, muy bien. Vamos a invitar a la familia que se acerque un poquito más acá, porque dice, Amalia, dice que llegó el momento, muchachos, llegó el momento de que todos juntos, llegó el momento de que todos juntos cantemos el tradicional cumpleaños feliz, armero, mero estilo mexicano, por el cual pedimos a la familia, los amigos, todos los invitados que nos acompañen con la bombita, cantamos todos juntos, Amalia, porque el que no canta, no come torta, y prendemos la velita. Ya, estamos bien, bueno, venga, cantamos todos, ya, acérquese a la familia, venga, le cantamos a Amalia, le cantamos a la cumpleaños, todo el mundo dice, cumpleaños feliz, dice, dice, te deseamos a ti, cumpleaños Amalia, de corazón Amalia, te lo deseamos todo, mira, todo, ya. Y que los cumplas feliz, y que los cumplas feliz. Que los cumplas felices hoy, mañana y siempre. Y el sábado te lo suena por Amalia aquí. Y que viva la cumpleañera. Muy bien, Amalia. Claro, Amalia. Y que Dios te siga regalando, Amalia. Que Dios te siga regalando muchos años más de vida, Amalia, para que siga disfrutando del cariño y del amor de todos y cada uno de ellos. Amalia, que se sigan cumpliendo todos tus sueños, Amalia, y éxitos para ti en todos los aspectos de tu vida, en lo laboral, familiar, amoroso, amical, dicho para ti, Amalia, hoy, mañana y siempre. Que Dios llene ese corazón tuyo de paz, armonía, amor, el corazón tuyo y el de toda tu familia. Amalia, vas a cerrar los ojitos, te vas a encomendar a Dios y vas a pedir un deseo. Al culminar el deseo, Amalia, vas a apagar la velita. El público con silencio, por favor, para que la cumpleañera se concentre. Ok, Amalia, cuando esté lista, apagas la velita. Hacemos silencio todo el mundo. Amén. ¡Buenos aplausos para Amalia! Muy bien. Y ahora, pues, Amalia, pues lo que queda, pues, es echarle una mordida. Tiene que echarle una mordida, Amalia. Y el corito del público, el corito de la familia que dice: mordida, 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 mordida. ¡Venga, échale, muy bien! Bueno. Ahora sí, muchachos, es el momento de cantarle también a su hijo Gonzalo. Vamos a regresar la tortita de la cumpleañera. Danos una manita, mami, vamos a regresar la tortita de la cumpleañera. De preferencia, no la lleve muy al fondo. Ajá, por mientras aquí adelantito. Ok, por mientras aquí adelantito. Y vamos a ponerle, pues, el sombrero al cumpleañero. Permíteme el sombrero, mira. Échale, ve. Permíteme el sombrero, muy bien. Vamos a ponerle ahora el sombrero a Gonzalo. Ay, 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 muy bien, Gonzalo. Vamos a poner, ahí está. Muy bien, Gonzalito. ¿Qué, Gonzalito? Gonzalazo. Vamos a poner el sombrero al cumpleañero. Y dígame, muchacho, ¿qué le decimos, muchacho? ¿Qué le decimos? ¡Feliz cumpleaños! Y le cantamos a Gonzalito. ¡Feliz cumpleaños, Gonzalo! ¡Y hacemos fuerte, fuerte! ¡Tres horas por Gonzalo y Fizz!
¡Y que viva el cumpleañero! ¡Que viva! ¡Qué bien que vea! Oye, Gonzalo, ¡feliz cumpleaños! ¡Felicidades, Gonzalo! Hoy es tu día. Hoy es tu cumpleaños. Aquí en nombre de toda tu familia, que te adora con todo el corazón. Muchachos, le encantamos la pelea. La mañanita para Gonzalito, para Gonzalote. Venga, le dice así, dice así. Feliz está la mañana, bueno, ya la noche, Gonzalo, en que vengo a saludarte. Venimos en todos con gusto y placer a felicitarte. Pues porque dicen por ahí que el día, Gonzalo, en que tú naciste, nacieron en todas las flores. Y en la pila del bautizo cantaron los ruiseñores. Ya vienen amaneciendo, ya la luz, el día nos dio. ¡Ay, Gonzalo, Gonzalo! ¡Tu cumpleaños de corazón! Aquí toda tu familia te desea mucha. ¡Bravo, los aplausos a la Gonzalita! ¡Somos aquí! Y le cantamos la felicidad ya, Gonzalita. Venga, que se escuche la felicidad para Gonzalo, ¿va? A la cuenta de tres, el coro. Dice, dice, ¡felicidades! ¡Felicidades! ¡Claro! ¡Felicidades! En tu día, Gonzalo, en tu santo, en tu cumpleaños. Venga, y que tengas dicha toda la vida. Venimos todos hasta aquí para desearte lo mejor, para abrazarte con amor y saludarte con fervor. Recibe nuestra admiración en esta ofrenda musical. Escucha, escucha, que lleva el corito de todo, cantando fuerte, dice. Felicidades, felicidades, felicidades en este día. Felicidades, felicidades. Y que tengas dicha, Gonzalo, que tengas dicha hoy, mañana y toda la vida. Y Gabriel Santos, que viva, que viva, que beba hoy. Y ahora sí, ya que de la misma manera aquí como su mamacita, tenemos aquí las velitas, pues vamos a prender las velas, vamos a prender la vela porque le pide su deseo también, porque igual que a Amalia, pues llegó el momento, Gonzalo, llegó el momento de que todos juntos cantemos en tradición, acompañe y feliz al menos vestido mexicano, para el cual pedimos a la familia, los amigos, todos los invitados que nos acompañen con la bombita, cantamos todos juntos, porque el que no canta no come torta, y venga, le cantamos a Gonzalo, le cantamos a Gonzalo, venga, que se escuche la mamita, venga, arriba, arriba la mamita, le contamos a Gonzalito, le vamos a contar a Gonzalazo, Gonzalote, Gonzalote, venga, dice, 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 venga. Cumpleaños feliz, te deseamos a ti. Cumpleaños felices, te deseamos a ti. Y que los cumplas feliz, que los cumplas feliz, que los cumplas felices. Hoy, mañana y siempre, Gonzalo. Y véngale los aplausos para Gonzalo. Muy bien, Gonzalito. Al igual que tu mamacita, vas a cerrar los ojitos, te vas a encomendar a Dios y vas a pedir un deseo. Al culminar el deseo, Gonzalo, vas a apagar las velitas. Así que igual el público hace silencio, todo el mundo, hacemos silencio, todo el mundo, por favor, que el cumpleañero se concentre. Gonzalo, cuando esté listo, apagas las velitas. Hacemos silencio, todo el mundo. Amén. Vamos, Gonzalo. ¡Vamos, aplauso para Gonzalito! Muy bien, Gonzalo, y como es de tradición, como es de costumbre, pues realizar la mordida. El público hace conmigo el corito que dice: mordida, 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 mordida. Venga, Gonzalo, échalo, un aplauso, muy bien. Ahora sí, nadie se me sienta, permítame, permítame, nadie se me sienta, muchachos, porque ahora sí necesitamos, así como quien dice, a una persona que en representación de todos, pues les echo unas palabritas a los cumpleañeros. No sé quién puede ser, tal vez Gonzalo papá, tal vez uno de las hermanas, primos, tíos, sobrinos, compadres, amigos. ¿Quién le echa unas palabritas aquí a Amalia y a Gonzalo?
¿Quién será la persona indicada? Papá, vea los aplausos para Gonzalo, papá. Muy bien, vengan aquí, Gonzalito, ubíquese aquí, por favor, Gonzalo. Muy bien, entonces, Gonzalo, en representación de toda la familia, pues le vas a dedicar unas palabritas a tu señora esposa y a tu hijo, para el cual sabemos todos que te has preparado para este momento, Gonzalo. Así que todos hacemos silencio. Lúcete, Gonzalo, todos te oímos y es válido llorar. Te escuchamos, Gonzalo. Agradezco la presencia de todos ustedes, amistades, familia, han venido a confraternizar unos momentos por el onomástico de mi hijo y de mi esposa Amalia. Para mí constituye un honor que ustedes estén en estos momentos, en este preciso instante de unión y camaradería, sobre todo en estos tiempos tan difíciles que nos ha tocado vivir. Creo que es un milagro estar en esta reunión. Y de mi parte, desearle muchos años de felicidad, alegría, y que los objetivos que tienen trazados tanto mi hijo como mi esposa se cumplan y se hagan realidad. Eso es todo lo que tengo que manifestarles. Muy bien, las palabras de Gonzalo, papá, para su señora esposa y para su bebé. ¿Cómo ha crecido su bebé? ¿Cómo ha crecido? Bueno, ahora sí, pues, Gonzalo, al igual que como con tu mamita, hemos hecho un baile, haremos lo mismo, ¿ok? El cumpleañero estará aquí al centro de la pista de baile, nosotros volveremos a hacer una rueda y la primera a bailar, pues, será su mamacita, ¿ok? Después usted, Amalia, baila 15, 20 segundos, igual escoge a la siguiente persona, hermanas, primas, sobrinas, no lo sé, pero van a bailar todas, ¿ok? Así que invitamos aquí al cumpleañero y a su mamacita, aquí al centro de la pista de baile. Venga Gonzalo, venga, o no baila, si baila, ¿sí, cierto? ¿Se baila, Gonzalito? Si no baila, ya, muy bien, ok, y hacemos, dice, hacemos la ruedita a todo el mundo, y venga, hacemos la ruedita a todo el mundo, y venga, hacemos la ruedita, venga, hacemos la ruedita, venga, hacemos la ruedita a todo el mundo, venga, hacemos la ruedita. Dios mío, llegaron las rubias, qué barbaridad, tenemos aquí a invitados de todas las partes del mundo, ¿ah? Venga, tenemos que hacer una ruedita. Ya estamos aquí, muy bien, venga. Venga, que hacemos la ruedita, a ver. ¿Alguien más para la rueda? No se nos queden, a ver. ¿Qué quieren la ruedita? Y venga, que hacemos fuerte, fuerte. 3-1 por Gonzalo. Y que viva el cumpleañero, que gozamos todo el mundo con el grupo 5. Cha, y cha, y cha, y cha. Y que viva el cumpleañero, Gonzalo. Eso, vamos, Gonzalo, eso. Dale la vuelta. Y la vuelta con Gonzalo, la vuelta. Y a ver quién sigue. A ver, tiene que bailar todas, ¿ah? Y llega a bailar toda la muchacha, dice. Toda la gente, la pamita para arriba. Toda la gente, la pamita para arriba. Gonzalo, cuidado con los focos, Gonzalo, te golpeas. Yo sé que tú deseas para mí que me vaya mal. Yo sé que alegraría en tu interior que todo se me trunque. Sé que más que engañar y de la boca afuera me deseas suerte. Pero dentro de ti quisiera que en primera me lleve la muerte. Haga lo que hagas, sal y maña no vas a poder. Tú jugaste mal y ¿qué quieres que haga? Te tocó perder. Ay, contra paz y engaño no se llega lejos y al final se cae. Pero gracias a Dios, está de buena fe y eso era... ¡Uy, bombón! ¡Échale! ¡Ay! ¡Venga! ¡Ey! ¡Eso! ¡Ey! ¡Ey! Y la vuelta. Uy, Dios mío. Ay, no te deseo mal, que no te deseo mi vida, que no se la paga. Ya que sigue. Ya ahora todo el mundo. Y todo el mundo, la mamita para arriba. Toda la gente, la mamita para arriba, Gonzalo. Y para abajo, Gonzalito, para abajo. Dios mío, Gonzalo. Y la palma, que suene, dice así. Y dice, hoy tomaré. Y esta chulla vida gozaré. ¡Vaya los muchachones!
pa'l trola, pa'l trola, pa'l trola, pa'l trola. Cha, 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 cha. Y desde hoy tomaré y tomaré y esta chulla vida gozaré. Salud, salud, con esa linda fuente de pinza en Callao. ¿Quién le sigue? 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 ¡A la muchacha! ¡Véngale, véngale! ¡Upa! ¡Upa! ¡Ey! ¡Ey! ¡Uy, Dios mío! ¡Ey! No me le haga cosquillas a Gonzalito. ¡Ya! ¡La rubia, la rubia! ¡Ya! ¡La rubia! ¡Eso! ¡Ey! ¡Ya! Ya, para los demás, para la tranla, para la tranla. Salud, salud, muchachos, salud, salud. Nada gano con llorar y con gusto voy a tomar una copita para olvidarme de tu amor. Ay, yeah. Hola, muchachos, y que viva Gonzalo, que viva, y la mano arriba. Y la mano se arriba, la palma, la mano, la mano, la palma, la palma de arriba, la arriba, que suene, que suene, que suene, la palma, ahí, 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 ahí. Tráemelo, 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 chobrini. Cuidado, tráelo, tráelo así, así, tráelo así, cárgalo. Y lo traes. Nada, mentira, dice. Es mentira, oye, aquí sigue la mami, ya la mami. Repetimos, entonces repetimos. Vamos a repetir, acá muy rápido, han bailado ustedes, muchachos, oiga. Tú eres, y grato es su amor, vengan los muchachones ahí, y grato es su amor. Uy, es el pasito del pichoncito. Véngale, mami, véngale, me engañabas, nunca me quisiste, te di mi cariño, te comprometiste. Es el pasito, ¿cómo es el pasito, Gonzalo? Cómo es el pasito? A ver, ¿cómo es? Es el pasito. El pasito del pichón que recién aprende a volar. El pasito del pichoncito saliendo del nido. ¡Ey! ¡Ey! ¡Dale! ¡Dale! ¡Venga, que se escucha la mitad, que somos fuerte, fuerte! ¡Tres, una! ¡Tres, una! ¡Voy, Gonzalo! ¡Y eso! ¡Cha, cha, cha! ¡Dios mío! ¡Qué interesante es el pasito ese del... o sea, recién rompió el cascarón ahí el pichoncito. ¿Por qué me la fastidian así a la muchacha? ¿Tú eres la prima de Gonzalo? La prima de Gonzalo, muy bien. Ahí la muchacha. Me la hacen sudar a la chica. Al sobrinito también, lo han querido traer a la fuerza, al sobrinito. Lo iban a cargar así. Ay, pero bueno, ¿no? Más bien, dígame, Amalia, ¿cuántos hijos tienes? Son dos, tenemos a Gonzalo y... Están los dos están aquí. Ok, entonces véngale Malú y Gonzalo aquí también. Véngale los dos aquí al lado de su mamita. Véngale Gonzalito. Véngale aquí Gonzalo, muy bien. Échale un abrazo a la mamá, muy bien. Porque muchachos, Malú y Gonzalo, le vamos a cantar así como quien dice, al sentimiento, al amor más puro que existe, el amor más sincero, el amor de una madre, el amor de una mamá. Y dichosos aquellos hijos que aún tenemos a nuestra madre con vida, ¿ok? Le vamos a dedicar esta lindísima canción a la cumpleañera. Así que, feliz día Amalia, feliz día mamá, venga. Y si alguna vez, madrecita, tú te me vas para el cielo, llévame, madre querida, no me dejes, no me dejes, yo te quiero. Le vamos a cantar, ¿ok, Gonzalo, Malú? Le vamos a cantar a María, dice, dice. Todos tienen una madre, ninguna como la mía, que arde como lucecitas haciéndome compañía. La vieran dentro mi rancho, sencillita como es ella, y sus ojitos se apagan como el fulgor de una estrella. Yo le pido a Dios rezando que mi mamá no se muera, que viva dentro mi rancho como estampita siquiera. Yo le pido a Dios rezando que mi mamá no se muera, que viva dentro mi rancho como estampita siquiera. Y porque no hay primera sin segunda, para la madrecita encantadora el día de hoy,
que celebra el cumpleaños al lado de su hijo, que también es onomástico. Feliz cumpleaños, Amalia. Le vamos a cantar aquí a todas las madrecitas bellas, en especial a la cumpleañera. Venga, le dice, dice. Le canto a la mujer que quiero tanto y la que me da su amor sin condición, a mi madre querida yo le canto la canción que guardaba dentro del corazón. Madrecita querida, es tu amor tan inmenso como el amor de Dios. Ay, por eso, madrecita, es el día de tu santo. Las estrellas del cielo brillarán en tu honor. El canto de las aves y el murmullo del viento se unirán a mi voz. Ay, para decirte, madre, que tu amor es tan grande como el amor de Dios. Y que viva la cumpleañera. Muy bien. Bueno, ¿cuántos añitos ya, Gonzalo? ¿Cuántos añitos, Gonzalo, ya? 24 añitos. Bueno, en este momento, pues, nos vamos a poner romanticones. Nos vamos a poner sentimentales en este momento. Vamos, pues, a hacer un espacio. Disculpará, pues, aquí la hermana de Gonzalo. Disculpará Malú, que la invitemos nuevamente a formar parte del público, porque vamos a hacer un espacio entre madre e hijo. Así que retírate, Malú. Gracias, Malú. Véngale por aquí, Amalia y Gonzalo. Véngale aquí. Échale un abrazo a tu bebé. ¿Quién es mayor? ¿Él será mayor? ¿El menor? Es su última bendición. Bueno, vamos a dedicar una canción muy bonita. Esta es una canción especialmente de una madre hacia su hijo. Así que se lo vamos a dedicar con mucho cariño, Amalia, a tu Gonzalo. Tan rápido pasaron 24 añitos desde la primera vez que llegó aquí a la vida. Desde la primera vez que lo tuviste en tus brazos. Vamos a dedicarle esa lindísima canción de Alejandra Guzmán, que más o menos suena y dice así. Venga, la música. Y hacemos las solitas aquí todo el mundo. Hacemos las solitas, la gente romántica, ¿no? Muy bien. Aquí en tu radio, Ritmo Romántica. Tus mejores recuerdos. 88.3, Chimbote. No. Vamos a cantarle, María Gonzalo. Dice así. Yo te esperaba y veía mi cuerpo crecer mientras buscaba el nombre que te di en el espejo. Fui la luna llena y de perfil contigo dentro. Jamás fui tan feliz, moría por sentir tus piernecitas frágiles pateando la oscuridad de mi vientre maduro. Soñar no cuesta, no, y con los ojos húmedos te veía tan alto, es más, en la cima del mundo. Yo te esperaba, imaginando a ciegas el color de tu mirada. Y el timbre de tu voz, hoy que te tengo, pido al cielo que me deje verte llegar lejos, mucho más que yo. Dice. Yo te esperaba, yo les esperaba.
espejo nos miraba mientras Gonzalo, ella te amaba. Y será la mujer que más te ame en todo el mundo. Será más que tu mamá también, tu mejor amiga. Así que pues puedes contar con ella para lo que quieras. Pídele nada más, pídele, que ella sabrá cómo. Sí, cierto, hermano, todo lo que sea, sí, sí. Bueno, muchachos, el día de hoy estamos de fiesta, así que pues no podemos dejar de bailar. Así que vamos a pedir a los caballeros pues que saquen a bailar a tantas mujeres bellas que nos acompañan. Muchachos, saquen a bailar a las mujeres, que chicas entre ustedes también pueden bailar. Así que estamos de fiesta de México. De México, ahora de México, nos estamos aquí, nos vamos para Colombia. Nos vamos para Colombia, gozamos con cumbia colombiana. Cumbia colocha, cumbia al estilo del macho macho, cumbia al estilo del macho de América, cumbia al estilo de Lisandro Mesa. Y formamos las parejitas porque estamos de fiesta, muchachos. A ver, ¿cuántas parejitas? A ver, venga, ¿quién baila primero con Amalia? Venga, Gonzalo, muy bien. Dígame, Amalia, ¿a quién llamamos? A ver, ¿a quiénes formamos? ¿Qué parejita formamos? ¿A quiénes? Muy bien, una parejita más. Es la chica, la del pasito del pichón recién nacido, ¿no? Ay, estamos bien, estamos bien. A ver, ¿quién sigue? A ver, muy bien, a ver, otra parejita más. A ver, una parejita más, le viene, dice, cierto, cierto, a ver. Una pareja, uy, Dios mío, véngale, véngale. Sácate los tragos, sácate la chela, salud, salud. Salud con un cerebro de repente pibes enganchado, la cerveza que prefiere Perú. Salud, salud, muchachos, venga, cha, cha, cha. Dice, aquí todo en el mundo, eso, y gozando de la fiesta. Venga, aquí todo en el mundo, caramba. Échale, gozando de cumpleaños, Gonzalito. Venga, yo me quito porque me la quito la pena bailando con todos ustedes. Y que viva la fiesta, carajo, tranquilo, que sobre trajiste y mujer. ¡Wow! ¡Ay, ay, ay! ¡Uy, se fregó! Otro cariño estará conmigo en el carnaval. Ay, bailando fiesta y con Amelia y Gonzalo comiendo su cuisito. Su cuisito con su papita roja, con su cebollita y luego su cervecita, dice. Ay, chela pa' acá, chela pa' allá, como tronco sandente. Ay, chela pa' allá, chela pa' acá, porque la gacha la vena. Ay, chela pa' allá, chela pa' acá, como tronco sandente. ¿Y dónde está la parejita más pilera de la noche con la manito arriba? Y queremos saber, a ver, muchachos, queremos saber quiénes mandan esta noche, los hombres o las mujeres. ¿Quiénes mandan, los hombres o las mujeres? ¿Y dónde están las mujeres solteras? Ay, señores, quiero contarles lo que me sucedió en el Perú. La verona de los ojos grandes, solero, panta, mi bedego y que tú. La verona de los ojos grandes, solero, panta, mi bedego y que tú. Y yo no percibí cariño, y ella mandó con no más. Y me engañó como niño, con solo promesas y no volvió más. Y me engañó como un niño, con solo promesas y no volvió. Y luego de que se escuche la manito arriba. Y la palma, y la palma, y la palma, y la palma, y la palma que suene, la palma suena. Me fui pa' Quito, me fui pa' Nazca, me fui a Trujillo, en Pacamayo, ahí en Chiclayo, mire su llana, o se fue en Chimbote. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Vamos a ir en Iritana, en Cajamarca, Arequipa y Tumbes, mire su llana, o se fue en Chimbote, ahí en Pucallpa. Y aquí en Gidón Francisco Pizarro, aquí está la buena música, aquí está la buena música, muchachos. Y la palma que suene, y la palma de la palma que suene la palma. Ahí, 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 ahí. Y queremos saber dónde están las mujeres solteras. Upa, upa, hey, hey. Allá, que la gente está que lo aclama. La gente lo llama. ¡Que venga el sobrino! ¡Ey, el sobrino! ¡Viene el sobrino! ¡Viene el sobrino! ¡El sobrino! ¡Pasa a bailar, el sobrino! ¡El sobrino! ¡Viene el sobrino! ¡Dice! ¡Viene, viene! ¡Viene! ¡Ay, don Llana de Pinandito! ¡La Boyana! ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama, sobrino? ¡Ah! ¡Ay, Ricola! ¡Ey, ey, ey! ¡Vamos! ¡El sobrino! ¡El sobrino! ¡Cuidado, va! ¡Cuidado, me lo pisa! ¡Cuidado, me lo pisa, muchachita! ¡Nada, mentira! ¡Venga, venga! Dice, ¡esa baila conmigo, cariño! ¡Vale, carnaval! ¡Y
baila con él el sobrino. Uy, dale, viva, venga, el sobrino, vamos. Chale, chale. Y que viva el santo. Que viva la compañera. Cachamos fuerte, fuerte, muchachos, que se escuche. Vamos arriba, cachamos bulla, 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 que se escuche. Tresurra por Amalia, tresurra por Gonzalo. Y eso, ya se acabó. Dios mío, Ricolás, llegó Ricolás. Dios mío, llegó Ricolás. Dios mío, es una estrella, Ricolás. Ni siquiera el mariachi lo vacionan así. Ricolás tiene ahí un sex appeal, Ricolás. Oh, Dios mío. Bueno, vamos a hacer una preguntita a Amalia. Dígame, Amalia, su novio, Gonzalo, el esposo, ¿es celoso contigo? No, y eso está bien, porque el amor es confianza, el amor es respeto. Y dígame, ¿los hijos son celosos contigo tampoco? Los hijos, ya, está muy bien. Ahí está, bueno, porque sabe que, pues directo al grano, ¿ah? Porque sabe que, Amalia, hoy aquí le llegó su regalo. Amalia, hoy aquí le llegó su mariachi, Amalia. Así que le vamos a dedicar una cancioncita, vamos a hacer un corito a la cumpleañera. El corito que dice la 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 y la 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 y la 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 la. Véngale, muchachos, ay, qué abusada la cumpleañera, que ya le llegó su mariachi, Amalia. Ya le llegó su mariachi, venga, que se escuche la pamita y el corito para la el santo. Venga, que se escuche el corito, venga, dice. Pero híjole, qué bárbara, Amalia. Ay, cómo te has puesto, Amalia. Yo soy tu aventurero. Ay, el mundo no importa nada. Cuando una mujer me gusta besar. Pues porque dicen, Amalia, que a nosotros los mariachis, a nosotros los charros, dice que nos gustan así las mujeres bellas, encantadoras. Sobre todo así las mujeres de cabellos cortos, así las mujeres de cabellos con platinados, así las mujeres de gafas sensuales, así de vestidos largos, así maduritas. Y si están casadas, mejor, dice, ay, no, y me gustan las altas y las chaparritas, las flacas, las gordas y las chiquititas, solteras y viudas y divorciaditas. Me encanta la chata de cara bonita. Me gustan las suegras, que no sean celosas. Me encanta la chata, poco rebalosas, que tengan mamás y buenas señoras. Me gustan las gordas, las caladoras, que tengan hermanos, que no sean celosos, que tengan sus novios, cara de baboso. Me gusta la vida, me encanta el amor. Soy aventurero, de vacilador. Y por eso, Amalia, que la vamos a pasar genial hoy en el Kino. ¡En el Kino de Amalia! ¡Aventureros! ¡Y que viva la cumpleañera! ¡Que viva y que beba! ¡Salud por ti, salud contigo, Amalia! Y bueno, viendo ya que pues que ahí la familia está muy bien, ya que pues la gente está entrando en ambiente, le echan muy bien la cumbia, la gente lo baila muy bien la cumbia, pero vamos a hacer una pregunta, así como buenos peruanos que somos. Dígame, Amalia, la cumpleañera, ¿si le zapatea o no le zapatea? ¿Si le baila su guainito? ¿Si le echa su guainito? ¿Y los invitados también le bailan su guainito? ¿Si le zapatean su guainito? ¿Si le echan su zapateadito? Porque pues no podemos dejar de tocar música nuestra, música peruana, música de lo profundo, de nuestras raíces. Vamos a hacer un guainito, ¿ok? Vamos a hacer un guainito. Ya sabe, pues, quién bailará. Sí, Gonzalito, le he hecho el guainito. También le he hecho el guainito. Muy bien. No van a bailar ellos solos, ¿ah? Tienen que bailar todos. Vamos formando parejitas. Porque al final del guaino vamos a ver quién es la pareja que menos se cansa en zapatear. Muy bien, ya tenemos a Gonzalito. Sin antes, pues, ya que como buenos peruanos vamos a bailar un buen guaino, pues, permítame decirle, Amalia, guarmichitayan kashiniagi, yaki kuktika yuyainipas, chinka guadmi, pak pakapas petutikush, payanarikuti, niaki tataki, sene su guaño y te llegó a Tahuajar, yaran chinkambi, que vamos a bailar zapateadito. Venga, que bailamos zapateado, zapateado, venga, a ver, ¿qué va a hacer por aquí? A ver, ¿quién le va a zapatear? Ña, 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 ña.
A ver, ¿qué más le va a ir? ¿Ah? A ver, ¿a quién le llamamos? ¿A quién le llamamos? ¿A quién le llamamos? ¿A quién le llamamos? A ver, a ver. ¡Ay, ay, chiquilla! ¿Cómo se llama? Viene María ahí. María ahí. María y Bernardo, a ver, ya, véngale acá, la muchacha dice, échale, cha, a ver, ¿a quién más llamamos? ¿A quién más llamamos? Fernando, ¿quién es Fernando? Fernando, venga el Fernando, Fernando el Guasaberto, venga el Fernandito, ya, Fernando y Cintia, Cintia, venga, le dice, Fernando y Cintia, a ver, ¿quién más, quién más, quién más? Fernandito y Ana, a ver, ahora, Silvia y Nicolás, Nicolás. Ay, Silvia, ¿quién es? Silvia, Silvia, ¿cómo era? Silvia, Silvia, ¿cómo era? Silvia, Silvia, ya, Silvia. Nicolás, véngale, Nicolás, Nicolás, véngale acá a zapatear. Ahora sí, véngale a zapatear, Nicolás, véngale. Yo no sé tragar y me está vacilando, me llena ahora. Yo espero no tragar, espero no tragar. Ña, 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 ña. Me voy para la mar, vos buscas fortuna ahí. Y porque somos los campesinos de cualquier chacra. Vamos, Nicolás, vamos ahí, ay María. Vamos ahí, Fernandito, dice, dice. Donde se vaya cuando me aleje. No me detengas y no me llames. Ya, ya, ya. Cuando me vaya, cuando me aleje. Yo sé que tú quieres que yo te agarre y te tire contra la pared y la pared. Yo sé que tú quieres que yo te agarre y te ponga contra la pared. La pared dice, esa morena que está bailando tiene tremendo. A la cumpleañera que está gozando tiene tremendo. El sobrinito que está bailando tiene tremendo. Dice, ah, mover el culo, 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 ay, no me detengas y no me llames. Ese no vuelve, llora mi ausencia, y porque me quieres y yo te amo. Ese no vuelve, llora mi ausencia, y porque me quieres y yo te amo. Hoy por ti mi vida daría, tal vez por ti lloraría. Hoy por ti mi vida daría, tal vez por ti lloraría. Hoy por ti mi vida daría, tal vez por ti lloraría. Hoy por ti mi vida daría, tal vez por ti lloraría. Véngale muchachos, hay que echarle zapateadito. Hay que echarle zapateadito. Porque ahora vienen los oficios del amor. Los oficios del amor. Guarmichita y ancachiniagi. Cheque cuptica, chuche y nipa. Chena de cuti, ni aquí tata quiso. Y nasunga, nuta, y aguanta guaja, y eran chicambi. Con panadero quiere casarte, con panadero no puedes. Si el panadero sabe tener. Y este me dice que lo tiene, dice, cacho y cacho a su mujer, cacho y cacho a su mujer. Con cocinero quiere casarte, con cocinero no puede ser. Si el cocinero sabe tener, dice que como lo moruno. Haciendo la sopa a su mujer, haciendo la sopa a su mujer. Con carpintero quiere casarte, con carpintero no puede ser. Si el carpintero sabe tener. Y como lo tiene acá el muchacho, y moviendo la cola a su mujer, moviendo la cola a su mujer. Con el cantante quiere casarte, con el mariachi si puede ser. Porque el mariachi sabe tener. Venga de muchachones, ay,
goza, que goza, mi mujer, goza, que goza, mi mujer. Muy bien, muchachos, ahora sí, llegó el momento para ver cuál es la parejita que menos se cansa de zapatear. Vamos a ir zapateando de uno en uno, poquito a poquito vamos acelerando, ¿ok? Vamos a empezar primero todos ahí, cuál es la parejita que menos se cansa de zapatear, ¿ok? Empezamos, nivel 1, dice, zapateadito, zapateadito, sa, y sa, zapateadito. Y pregunto, ¿se cansaron? No, entonces, más rápido, dice zapateadito. Y pregunto, ¿se cansaron? No, entonces, más rápido, zapateadito. Y pregunto, ¿se cansaron? No, entonces, más rápido, zapateadito. Y pregunto, ¿se cansaron? No, más rápido, zapateadito. Pregunto, ¿se cansaron? No, entonces, más rápido, sa, y sa, zapateadito, y eso, cha, se acabó. Dios mío, uy, si se cansaron, si están sudando y todo, si están... Muy bien, muchachos. Los aplausos por ustedes, muchachos. Los aplausos por ustedes. Más bien. ¿Dónde? Muchachos. ¿Dónde está Ricolás? ¡Ricolás! Mentira. Muchachos, ahora sí, gracias por la invitación. Vamos a tomar unas fotitos, ¿ok? Vamos a ponerle el sombrerito nuevamente a Amalia. Y vamos a echarnos unas fotitos. Permítame el sombrero para echar unas fotitos con la cumpleañera. Véngale, Malú y Gonzalo, permítanos. ¿Quién nos toma las fotos? ¿Quién va a tomar las fotos? Hay que juntarnos todos. Yo también voy a salir en las fotos. Ya cuando me vaya, ya se toman ustedes las fotos restantes. Eso, nos hagan una fotito. Primero aquí los cuatro, luego ya con Gonzalo, papá. Ya, véngale, Gonzalo, pásale, Gonzalo. ¡Ay, Gonzalito! A ver, venga. Se queda Gonzalo, gracias a Gonzalo, y a Malú se queda el esposo, ajá, ahí es. ¿A quién echamos la foto? Amalia y sus dos mariachis. ¡Ay, qué barbaridad! Ya, hermanas de Amalia, no sé, sobrinas, ¿cómo es? Hermanas. A ver, aquí la muchacha, hermanos, muy bien. Ellos, ok, echa la foto con los hermanos. Cuñados, cuñadas. Ahí está. Cuñadas, cuñados, una. Cuñadas, una. Ok, falta ahí uno, ¿cierto? Ahí está, mamita. Pásale, mami. Véngale, mami, con la fotito aquí. Vamos. Sobrinos. Ricolás, falta Ricolás, muchachos. Falta Ricolás. A ver, uno, dos. A ver. Falta Nicolás. Nicolás, por la fotito, Nicolás. A ver. Acá va la fotito, venga. Al paso de Nico. Ay. Échale. ¿Alguien más la fotito? ¿Quedaron todos los fotitos? ¿Alguien más la fotito? Las amistades, las amigas, las amigas, las amiguis, las amiguis. A ver, pásale aquí la mamita.
A ver, uno más, ¿no? Estamos aquí. Ok. Ok. Venga, todo bonito, ¿ok? ¡Venga, los aplausos para Mario! ¡Que hacemos fuerte, fuerte! ¡Tres horas para la cumpleaños! ¡Y que viva la cumpleañera aventurera! Muchísimas gracias, Amalia. Feliz cumpleaños, Gonzalo. Y conmigo será hasta la próxima oportunidad. Cristian Moreno, María Chil Moreno, buenas noches, Chimbote. Ya y nos vemos. Pásenla genial y coman mucha torta. Ahora sí, procedemos, Amalia, a retirarle el sombrerito. Gracias, totales. Y que pasen, pues, una bonita fiesta.